nkuko maze imisi muvyumva hano hasigaye haza abantu benshi barondera izo mpapuro z'inzira cane passport kubera tubona yuko abantu bariko baratembera hirya no hino bagenda kurondera gutarataza barondera ico rirenza kurya akunda kubivuga. Ni vyiza rero hari ivyo twumva bivugwa n'ivyo bimwe twibonera nk'ibi nababwiye yuko hari abantu benshi cane n'ibindi ariko twebwe muri iki gihe rero kubituraba ngaha ubu turiko turakora ukuri kwamye ubu ibyo bitabo vy'inzira turiko turabitanga kiretse nkuko mwavyumvise twari twabivuze ubushize akantu kaduciriyemwo amamashini dukoresha imwe iragira ingorane dusha tumara igihe kitari gito dukoresha iyo mashine imwe arico catumye tugira habaho gucererwa kuri bamwe kugira ngo izo mpapuro z'inzira bazironke ku gihe. Ubu rero ibyo turiko turagerageza uburyo bushoboka bwose kugira ngo ivyo birarane byose abo bantu bose barishe kugira ngo bazironke vuba kandi tukabona yuko ngira nko mu kiringo c'iyinga zibiri umuntu wese yarishe passport azoba yayironse. Nkuko musanze mubizi hariho ibyo twita magishe unique provincial abakorera mu ntara, aho rero turakorera mu ntara 10 hariho Cibitoke, hariho Bubanza, hariho Kayanza, hariho Ngozi, hariho Muyinga, hariho Gitega, hariho Bururi, hariho Mwaro, hariho Makamba. Ubu muri no misi ya nyuma hariho izindi zibiri baruka guciraho nubwo zitaratangura gukora neza ni Ruyigi na Kirundo. Aho rero nkuko bikogwa abantu baragenda bakagira bakiyandikisha nkuko byandikisha ngaha ariko natwe ibyo tubona nuko mu ntara zimwe nta bantu bacayo turavye ibiharuro hariho aho tubona yuko bagenda cane naho nyene atari ku rugero rwo ngaha ni Cibitoke ni Bubanza naye handi usanga hari abantu bakubwiye nk'Imwaro ugiye kuraba basabye passport usanga batagira no kwicumi mu kwezi ugiye iyo za Kayanza usanga ari bakeya cane ugiye iyo za Kirundo urashura gusanga no ku munsi n'atanumwe yasavye. Ivyo rero urumva si ivyo wacu turabona yuko benshi baza ino